Jadi bila turun pada rumah ini nanti dibaca supaya hidup jadi mudah, supaya hidup jadi nyaman. Ini nanti dibaca. Nah, apa bacaannya? Bacaan keluar rumah biasa tuh baca juga. Nah, kayak kita rajin tak bismillah. Nama bacaannya tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah. Baca dulu itu, hanya baca ngene. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini Allahumma raddini biqada'ik wa barik li fima razaqtani hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Ini bacaan spesial keluar rumah untuk memudahkan kehidupan kita. Kalau nang bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah itu lebih fokus kepada penjagaan kita di luar rumah. Jadi kita keluar rumah dijaga oleh Allah Ta'ala. Tapi bila hendak kita hidup nih para jakian, urusan kita mudah, urusan kita nyaman, tambahi doa ini tadi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini Allahumma raddini biqada'ik wa barik li fima razaqtani hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Nah, berkata Imam Ghazali rahimahullah, man dawama ala hadhil ayati, siapa nang mengistiqomahkan atas membaca ini ayat. Istiqomah jasidin baca ayat ini nih. Nah, apa ayatnya nanti dibaca? Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifullahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alullahu ba'da usri yusra. Surah At-Talaq ayat 7. Nyatakan itu aja toh, nyaman pian mencatat, mohon tak mengamalkan. Surah At-Talaq ayat 7. Apabila membacanya gini, berapa membacanya? Mi'ata marratin, 100 kali. Fi lailatil jumu'ati, tapi khusus setiap malam Jumat. Istiqomah tiap malam Jumat bacanya itu 100 kali. Nah, papadilatnya tuftahu alaihi, dibukakan atas orang yang membaca itu abwabur rizqi, pintu-pintu rajaki biiznillahi ta'ala, dengan izin Allah Ta'ala. Jadi bila hendak membuka segala pintu rajaki, nang ini kuncinya. Ingatakan piana, bila dapat musibah ada amalan paling baik. Musibah apakah? Rabah sepeda motor cuntan orang, duit diambil orang. Apakah musibahnya? Baca kalimat ini nah. Ini Nabi malah jar Nabi, bila kana musibah baca bacaan ini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Siapa Nabi yang membaca doa itu bila takana musibah dibacanya itu, maka Allah akan memberikan pahala kepada inya dan menggantikan apa nang hilang daripada inya dengan lebih baik. Dan ini dibuktikan oleh Ummi Salamah. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى على ما نوى قطب هذا الزمان وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وجميع الصحابة والقرابة والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين
جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء نخص لأهل المعلى الشبكة والبقيع وأهل البدر والأحد زنب الفرات والأقدار وأهل تريم وأهل الزبيد ونخص لمؤلف هذا الكتاب سيد الإمام الحبيب محمد بن علوي بن مال العيدروس أصوله وفروعه جميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا ونخص بالجاوي وفي Palembang Darussalam في بلاد البنجر خاصة في كلمنتان جنوبية عامة جميع مشايخنا معلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم بالجنة يعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم أنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة أن الله يجعلنا من حزبهم يرزقنا محبتهم يتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرر ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى وكذلك لقط فتاة الطعام nomor 13 lah wa kadzalika laqtu fatatit ta'ami dan seperti itu pula memungut sisa-sisa makanan faqad warada maka sungguh mendatang sebuah riwayat annahu bahwasanya man fa'alahu barang siapa yang memperbuatnya asya fi sa'atin niscaya ia hidup di dalam keluasan rizki dari Allah wa ufiya fi waladihi dan diafiatkan atau disehatkan atau dijauhkan daripada bala fi waladihi pada anaknya zakarahu ad-Dailami fil Firdaus menyebut akan dia oleh Imam Ad-Dailami dalam Al-Firdaus. Jadi ujar Habib Sa'ad Al-Aidrus termasuk yang menjadi kunci kekayaan atau penyebab rizki itu mudah datang kepada kita, yaitu memilihi sisa-sisa makanan. Bisa lo kalau kita makan nasi rajin tahambur, makanan yang tahambur itu dipilih. Jangan imbahnya tagugur dijajak. Jangan. Selama makanan itu belum rigat, ambil. Kecuali gugurnya katahi kucing, itu jangan lagi. Bebaya gugurnya artinya kamija atau kalantai, tuan kan dari gat, langsung ambil. Pentol malacong, gugur ke lantai, sudah ambil. Kecuali munnya gugur ke tanah. Nasi tahambur pilih. Nah pilih. Jadi orang tuha bahari bepandir ternyata badalil. Pilih aja orang tuha nasi aja, inya nangis jar.
Bila kada dipilih jadinya nangiskin aja. Bilanya sudah nangis aja tahun dudinya meraju dah akun lagi dimakan oleh ikam aja. Ya nang kada baulihan mangatam tak. Nasi tahambur kada dipilih. Ini salah satu kunci kekayaan, salah satu kunci rajaki, memilihi makanan nang tahambur, memungut sisa-sisa makanan. Apalagi jika di piring itulah tuntung akan makan. Karena bisa jadi keberkahan makanan itu andaknya di paampihan. Bisa jadi kita kada tahu nang sapiringan gitu nah. Di mana keberkahannya? Dah tahu kita. Bisa jadi nang di paampihan itu nang paling berberkat. Bisa jadi. Makanya habiskan makanan itu. Sisa-sisanya nang tahambur-tahambur dipilih. Karena riwayat ini jersidin man fa'alahu 'asya fi sa'atin. Siapa nang memperbuat seperti ini niscaya hidupnya dalam keluasan rezeki. Jadi para jakian orang nang katujuh memungut sisa-sisa makanan. Ada tambahannya lagi wa'ufiya fi waladihi. Anaknya dijauhkan Tuhan daripada penyakit. Nah, itu padilat memilih makanan tahambur. Makanya orang bahari jarang penggeringan. Orang makanan tahambur tuh bersih, pilih orang di lantai. Sehingga berakibat anaknya dijaga Tuhan kada panggeringan. Ada kita wah ini bunyi kisah sehat aja garingnya maka iya. Orang bahari apa pang? Kami bahari tuh nginum banyu sungai. Dede nan sakit parutnya. Sekali manginum banyu sing harat-harat miriknya penyakit parutan bener. Makanya makin dijaga makin manja leh awak kita nih. Makin dijaga makin lama kayaknya ketahanan tubuh kita nih. Orang bahari itu biasa aja nambah memakan nang kayak itu tak. Bah jangan ada sehat aja. Nang behimat menjaga sehat ya penggeringan. Sambari tertawa aja juga. Nah di bubuhan Dayak nang di hutan-hutan tak. Dede nang penggeringannya. Sehat-sehat. Nyamuk tuh berpurut di awak. Nih di belakang nih 500 ikong nyamuk berhinggap. Dede kan ada berdarah. Dede babaya kita hanya seikong nang berhinggap udah masuk rumah sakit. Ala kulli hal Allah taala bisi keadilan lah. Allah taala bisi keadilan. Kita nang hidup para rumah sakit diulah Tuhan panggeringan supaya rumah sakit beisi. Orang nan jauh pada rumah sakit diulah Tuhan kada tapi panggeringan. Inya jauh pada rumah sakit. Nah Tuhan tuh maha adil. Ya teh zaman orang tua bahari adalah yang bisa beranak bawa operasi. Dada karena alat operasi dada. Jadi orang zaman itu tuh beranak nyaman benar. Bah sekalinya alat operasi ada harau banyak bibinian yang bebalah beranak. Han sakit bebalah tuh sakit benar katanya nyamanan. Sako nyaman beranak nang normal sako leh. Sako ah. Desuah marasai beranak pang. Nah, ini padilatnya tadi memilih makanan anak disehatkan Tuhan. Ngatakan tak jadi nang nasi-nasi nang tahambur tuh nah. Nasi-nasi nang tahambur itu dipilih dimakan. Nah, nang tahambur tuh dipilih dimakan. Ini menyehatkan. Ngerti tak? Menyehatkan entar. Wa fi riwayatin dan dalam satu riwayat yang lain. Amina minal fakri, aman daripada kepakiran. Orang yang memilih makanan kada mau pakir hidupnya. Han bagusnya. Wal baros dan tidak mau terkena penyakit balang. Tahu lah pian baros itu kayak apa? Calak. Belang. Tahu jala? Bisa ada manusia yang kena penyakit belang. Bebelang-belang awak. Lain panau lain. Panau tak halus. Halus panau tak. Ini kada belang.
penyakit balang, gonol kalau putihnya rajin tak. Penyakit baros ngarannya. Kusangka upeh ya. Sakalinya hanau. Kusangka putih, sakalinya panau. Mulai jauh putih, namanya hibakun panau. Penyakit belang, penyakit calak. Jadi orang memilih makanan yang tahambur itu kada mau karena penyakit calak. Han lah harapnya padilatnya nih. Wal juzam, kemudian aman daripada penyakit lepra. Tahu lah pian lepra? Lepra itu kusta. Tahu lah pian kusta? Ini penyakit ini nih, kusta nih penyakitnya di kulit. Lepra lah, lain liper, lain lepra. Lepra ini penyakit kulit. Jadi awak tuh kadang-kadang berbintik-bintik, bonyok. Di antara cirinya penyakit kusta itu di mana ditumbuhinya kada mau ditumbuhi bulu. Bila adanya tumbuh bulu kada mau tumbuh di situ. Habis itu biasanya bila awak tapaloh di bulatan-bulatan ada tuh kada bepaloh. Itu penyakit kusta dan itu penyakit paling menular. Sampai ada riwayat hadis Nabi, bila ikam tatamu orang penyakit kusta, jauhilah ya Nabi. Maksud menjauhi itu supaya jangan menular kepada kita. Naudzubillah min dzalik. Ini penyakit parah pian. Kalau ada ini paksa diasingkan orangnya. Khawatir orang lain terkena, itu paling cepat menular. Dan penyakit kusta ini menyerang kepada saraf-saraf di awak. Sebuting aja saraf nang kada disarangnya, saraf otak. Otak ini kada kawainya menyerang. Semuaan saraf nang lain disarangnya. Habis saya saraf-saraf di awak ini rusak. Penyakit kulit aja, tapi parah penyakitnya. Nah, jadi mun kada hendak karena penyakit nginto, amalannya bilanya makanan ada tahambur dipilih. Itu amalannya. Wasurifa an waladihi alhamku, wasurifa dan ditolakkan an waladihi daripada anaknya alhamku kebodohan. Ada ya pian kayak apa? Untungnya nih memilih makanan itu berakibat sampai ke anak kita. Anak kita kada mau bungol. Jadi pilih makanan tak, jangan dibiarkan tahambur supaya anak kita jangan bungol. Berarti sebaliknya sakolah. Sakoah bila biarkan makanan tahambur, anak bisa bungol-bungol. Hati-hati, jangan tahambur-hambur makanan lah. Jangan tahambur. Nah, jadi ini yang ke-13, memilih atau memungut sisa-sisa makanan. Nah, padilatnya banyak benar tadi. Diluasakan Tuhan rajaki, anak dihindarkan daripada penyakit, aman daripada fakir, aman daripada penyakit belang, aman daripada kusta. Anak dijauhkan daripada kebodohan. Itu padilat memilih makanan nang tahambur. Wa minal mujarrabatis sari'ati, dan termasuk daripada nang paling mujarrab yang sangat cepat untuk mendapatkan rajaki nih, arba'umi'atin wa khamsuna marratan, arba'umi'atin 400 wa khamsuna dan 50, berarti 450 marratan kali 450 kali. Apa nang dibaca 450 kali? Hasbunallah wa ni'mal wakil. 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 Hasbunallah wa ni'mal wakil sampai 450. Sampai 450. Bidalili qaulihi ta'ala, dengan dalil firman Allah Ta'ala,
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم الذين قال لهم الناس, orang-orang yang berkata bagi mereka oleh manusia. Siapa yang berkata nih? Orang-orang yang taat kepada Allah, orang-orang yang beriman kepada Allah. Mereka berkata, mereka menyebutkan innan nasa qad jama'u lakum, sesungguhnya orang-orang kafir Quraisy sudah berkumpul bagi kalian. Fakhshawhum, maka takutlah kalian akan mereka. Ini orang Quraisy banyak berkumpul, artinya hendak menghantam orang-orang beriman. Harusnya bukan gikam ini takutan lawan orang Quraisy. Ternyata apa? Fazadahum imana, maka bertambah iman mereka. Ternyata makin ditakutani, iman mereka makin bertambah. Waqalu, dan mereka mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup Allah Ta'ala yang menjadi penolong gasan kita. Fanqalabu bi ni'matin minallah, maka kembalilah mereka dengan nikmat daripada Allah, wa fadlin, dan karunia-Nya. Lam yamsashum su'un, lagi tidak mengenai akan mereka oleh malapetaka. Wattaba'u ridwanallah, dan mereka mengikuti keridhaan Allah. Wallahu dzu fadlin azim, dan bermula Allah yang memiliki keutamaan yang sangat agung. Itu dalilnya. Dalil membaca hasbunallah wa ni'mal wakil ada di dalam Quran. Maka ini termasuk paling mujarrab daripada amalan membuka pintu rajaki, membaca hasbunallah wa ni'mal wakil 450 kali. Waktunya tasarah haja waktunya. Bagus bila pampihannya ditutup ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu. Wa 'an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala, daripada Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in aratta, jika menghendaki oleh engkau, an ya'tiyakar rizqu kal matari, an ya'tiyaka, bahwa mendatangi akan engkau, ar-rizqu, oleh rizki, kal matari, seperti banyu hujan. Siapa aja Nabi nang hendak rezekinya kayak banyu hujan, banyaknya, nyamannya, deresnya rezekinya nih. In aratta, menikam hendak aja Nabi. Kalau hendak dosa. Mun ikam hendak rezeki ikam kayak banyu hujan. Fakul, maka bacalah. Nah, mana dibaca nih? Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu sekalinya dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyaman ya lah. Tapi ada tambahannya. Kenapa tambahannya? Waqra'il waqi'ata wa yasin. Bacalah surah Waqi'ah dan Yasin kulla yaumin, setiap hari, ba'dal maghribi, imbah sembahyang maghrib. Tapi pengajian guru imbah maghrib ke apa?
Pengajian pian pang imbah maghrib kada kau baca Yasin lan Waqiah, kawah aja imbah Isya. Pian jangan mangarasi gawian nang sunat lalu malapas nang wajib. Tu luput ngarannya. Tu karena kanapsuan ngarannya. Menjaga adab di hadapan guru itu wajib. Salah satu di antara tidak beradabnya seorang murid kepada guru ketika guru membacakan kitab, guru menjelaskan ilmu, inya berzikir. Guru menjelaskan ilmu, inya baca amalannya sorangan. Itu murid su'ul adab, kada baik adab pun paguruan. Kalitik-kalitik bunyi tasbih. Guru baca kitab, mah kelitik banyak tuh nang kayak itu, dan tersinggung. Di sini kan ada pang, banyak di sana nang ada tapi paham, sana jauh. Tuh orang kuliah subuh tuh bulan Ramadan, banyak bener kayak itu. Guru lapau jelaskan ilmu, inya tasbih nanti katek, lapas dulu tasbih andika. Kaina tuh ilmu tuh lebih penting daripada amalan. Kaina ada waktu mengatek kemana bang buka? Kada kemana-mana juga loh kok bulan puasa. Sama majelis ilmu nih, guru membacakan kitab, ini keutamaannya lebih hebat daripada pian baca amalan pian sorangan. Amun misal pian hendak menuntung akan amalan pian juga, jangan artinya di dalam majelis sini. Mun guru sudah bermajelis kaina dulu, artinya aku nih nyawatakan nuntung akan dulu. Pas sudah tuntung kena hajar aku naik, bisa juga nang kayak itu. Tapi luput pulang adab tadahulu guru datang pada murid, situ pulang salahnya. Han salah terus pian dan dia nang katanya. Kawah aja artinya imbah Isya, baca Yasinnya, baca Waqiah. Bahkan nang riwayat kita belajar tadahulu apa? Waqiah tuh disuruh juga hendak guring. Yalah. Jadi pas pian misalnya tuntung bulik majelis nih, hendak langsung dirapil baca keduanya, Yasin lawan Waqiah kedua-duanya. Bagus saja. Atau imbah Isyanya pian baca Yasin haja, kaina hendak guring baca Waqiah. Kan kayak itu. Ada aja waktunya. Sekira-kira ilmu dapat di majelis ba'adab, lalu ilmu berberkat, amalan tagawi juga. Kadang alih ada pian. Kadang alih ada asal artinya paham rumus ilmu tuh paham. Jadi jangan maasiakan perkara nang kecil meninggalkan nang ganal tuh luput. Lancak bener dah ulun mau ulangi. Jangan sampai mementingkan nang sunat na wajib tertinggal. Luput bener tak? Misal bibinian maasiakan puasa sunat bepadah lawan laki kada. Tu luput. Pian bibiniane wajib bila hendak puasa sunat esok misalnya bepadah malamnya wan laki. Ulun esok puasa. Loko laki meiga wari siang. Aku aja lagi hendak. Nah, mun kada bepadah alih. Mun sudah bepadah laki tahu jadinya kayak turang. Bibinian hendak tolak ziarah. Bagus tulak ziarah. Tapi bang mun bisi laki wajib bepadah. Jangan maasiakan artinya wah berkah bener guru aja bejirah wali itu. Tahu ya orang pada berberkat. Tapi wajib bepadah wan laki. Laki sawat kehilangan. Betangkur nyiro. Lo pindah di patak gendruwo. Nah jangan kayak itu. Hilang bini mendua hari sekalinya tulah kahaulan tulah kabangil kada pada. Ayo wajib lawan laki jangan meninggalkan nang son. Nah, jangan meninggalkan nang wajib gara-gara nang son sunnah. Oh kisah iya berbagi bagi duit hutang kada dibayari. Pina mesti bagi-bagi bersedekah. Hutang ada dibayari, apa kabar? Bayar hutang wajib, bersedekah sunat.
Kecuali pian bisa menimbang-nimbang. Oh, aku nih kawah aja bayar hutangnya. Jadi ngene ku sedekahkan nah dulu ada aja pengingatan pecang bayar hutang. Nah, tuh ada bapak. Nang ini nangingin tuannya juga bandanya itu nanti dibagi. Tuh sedekah tuh lah. Salah dah karena ada hutangnya. Apalagi menyawer artis. Mah, lan artis kada gesah noh, sorong taros. Hutang sing banyakan kada dibayari. Tuh orang tatipu ngarannya maghrur, orang nang tatipu. Tulak umroh bulak balik. Sidin aja nang muhanya di Makkah Madinah tuh kelihatan. Sampai hafal bukan Arab. Bulak balik. Pengurus kada juga. Jakanya tour leader, pimpinan travel nang mau urusi orang, nah tuh kada bapaknya. Inya mau urusi paspor orang, inya mau urusi bagasi orang. Lain tuh kada bapak, bulak baliknya wajar aja ada urusan. Ini kada babaya duit banyak haja, tapi kujuk-kujuk tolak umroh. Sedangkan keluarga banyak nang susah. Keluarga inya banyak nang miskin. Kada diperhatikannya. Itu orang tatipu, itu orang beribadah karena nafsu ngarannya. Mamarinaan miskin benar. Inya tulah kujuk-kujuk ka Makkah. Jaka nang kujuk-kujuk ka Makkah ni digunakan menyantuni na miskin gini. Memodali nang miskin gini, nyamaninya berusaha. Itu orang kujuk-kujuk sorangan. Membawai orang kada juga. Jakanya seorang nih lah tulak ke Makkah lantaran banyak berduit, tapi orang dibawai seorang 4 juta tuh masih kada bapan gitu. Nah mak pak kecil pian 4 pak kecil lah pian kada suah ke Makkah ni ulun membawa habis kalau warga dipilihi sidin bagus benar nang itu aku mau luakannya sidin bagus saja. Nah ini bunyinya aja nang tulak. Nah hati-hati itulah, hati-hati kisahnya beramal tapi dalamnya tatipu. Hati-hati benerin Pak. Jangan mengarasi nang sunat meninggalkan nang wajib. Jadi bila guru baca ramah, guru membacakan kitab dengari dulu pembacaan sidin. Karena bila tuntong hanyar pian membaca amalan pian. Itu adabnya tah. Wa fi riwayatin dan dalam satu riwayat yang lain man qala alfa marratin barang siapa membaca 1000 kali. Nah apa nanti baca 1000 kali la ilaha illallahul malikul haqqul mubin 1000 kali istaghna min faqrihi niscaya mencukupi daripada kepakirannya. Kada mau pakir artinya. Wa yussira lahu amruhu dan dimudahkan baginya urusannya. Wa qara'a biha babal jannati wa qara'a dan mengetuk biha dengan dia babal jannati akan pintu surga. Wastaftaha dan menjadi pembuka abwabar rizki pintu-pintu rizki. Baca ayat 1000 kali. Nah dihindarkan daripada kepakiran, dimudahkan segala urusan, pintu surga dikatokakan, pintu rezeki dibukakan. Biar sekali seumur hidup baca. Itu nang pembukanya tahita. Warada fil hadisi mendatang pada sebuah hadis ma yamna'u ahadakum tidaklah mencegah akan seorang daripada kalian idza asura alaihi amru ma'isyatihi apabila sulit atasnya urusan kehidupannya an yaqula
bahwa inya membaca idza kharaja min baitihi, apabila inya keluar daripada rumahnya. Amun ada orang jar Nabi nih, amun ada orang mendapati kesulitan dalam masalah kehidupannya, jangan sampai orang ini tertegah daripada membaca kalimat ini idza kharaja min baitihi, apabila keluar daripada rumah. Jadi bila turun pada rumah ini nanti dibaca supaya hidup jadi mudah, supaya hidup jadi nyaman. Ini nanti dibaca. Napa bacaannya? Bacaan keluar rumah biasa tuh baca juga. Nah kayak kita rajin tak bismillah. Nama bacaannya tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah. Baca dulu itu, hanya baca gini. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini. Allahumma raddini biqada'ik wa barik li fima razaqtani hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Dah hafal nih. Ini bacaan spesial keluar rumah untuk memudahkan kehidupan kita. Kalau nang bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah, itu lebih fokus kepada penjagaan kita di luar rumah. Jadi kita keluar rumah dijaga oleh Allah Ta'ala. Tapi bila hendak kita hidup nih para jakian, urusan kita mudah, urusan kita nyaman, tambahi doa ini tadi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa dini. Allahumma raddini biqada'ik wa barik li fima razaqtani hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Nah, tak cari aja tulisannya seorang lah. Cari lawan yang bisa nulisakan. Hafali kena. Ulun baca akan aja nah di sini. Terus qala al-Ghazali rahimahullah, berkata Imam Ghazali rahimahullah, man dawama ala hadhil ayati, siapa nang mengistiqomahkan atas membaca ini ayat. Istiqomah jasidin baca ayat ini nih. Kenapa ayatnya nanti dibaca? Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Sayaj'alullahu ba'da usri yusra. Surah At-Talaq ayat 7. Nyatakan itu aja toh, nyaman pian mencatat, mohon tak mengamalkan. Surah At-Talaq ayat 7. Juz berapa nih lah At-Talaq nih ya? Ingat lagi nah. 20 berapa ya? At-Talaq 22 kah? Enggak ada salah ha? Surah At-Talaq ayat 7. Apabila membacanya gini, berapa membacanya? Mi'ata marratin, 100 kali. 100 kali bulik. Lumayan bang. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifullahu nafsan illa ma ataaha, sayaj'alullahu ba'da usri yusra. Sampai 100. Fi lailatil jumu'ati, tapi khusus setiap malam Jumat. Istiqomah tiap malam Jumat bacanya itu 100 kali. Nah, papadilatnya tuftahu alaihi, dibukakan atas orang yang membaca itu abwabur rizqi, pintu-pintu rajaki biiznillahi ta'ala, dengan izin Allah Ta'ala. Jadi bila hendak membuka segala pintu rajaki, nang ini kuncinya. Kan banyak benar dah bisi senjata, tinggal nimbakakan aja lagi. Pistolnya banyak aja pang sudah. Pilurunya bisi juga, tinggal manimbak lagi. Kemudian zukira, disebutkan
anna ismahu ta'ala al-wadud, bahwasanya nama Allah Ta'ala nang bangaran al-wadud yutla dibaca lijal birrizqi, untuk menarik rajaki. Bila ngaran Tuhan wadud nih dibaca itu gesan nariki rajaki. Ya wadud, ya wadud, ya wadud, ya wadud. Wa yudhafu ilaihi, dan digabung kepadanya, digabung lawan wadud tadi apa? Ar-Razzaq. Wa yatluhu, dan membaca akan dia 57 sab'atun wa khamsun, 57 marratan, 57 kali. Yas'alu ma yurid, memintainya apa nainya kehendaki. Mbah Tuntong baca ngintu tah, pinta apa nani kehendaki, langsung digabung dua boleh, atau satu-satu ada Bapak juga. Ya wadud, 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 57. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, 57. Atau pian gabung langsung dua. Ya wadud, atau ya wadud, ya Razzaq, atau ya Razzaq, ya wadud, ya Razzaq, ya wadud, ya Razzaq, ya wadud. Dahulu Razzaq lah, pada wadud lah. Dahulu Razzaq. Ya Razzaq, ya wadud, ya Razzaq, ya wadud, ya Razzaq, ya wadud. Atau satu-satu boleh ya. Yang penting jumlahnya 57. Ikitnya ini medai kada tak amalakan. Mun kada tak amalakan tu dasar hendak wara. Nyaman tu sebuting Bang. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Zai lah Razzaq. Ya Rajak, ya Rajak, ya Rajak. Mana panah dirajak? Ya Rajak, ya Rajak, ya Rajak Jasiden. Ya Rajak, ya Rajak, ya Rajak. Razzaq. Anunya zainya pakai tasydid, pakai mat panjang. Razzaq. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. 57. Ya wadud, ya wadud, ya wadud, ya wadud, 57. Nah, Imbah Tuntong baca nang dua macam nih. Yas'al ma yurid, pinta apa nanti kehendaki. Pinta apa nanti kehendaki, hari-hari baca. Apakah nanti kehendaki? Itu nah ya Allah ya. Tahu tang nukar gumbin. Gumbinnya mangaridit. Ya Allah nih na gumbin mangaridit nih ya Allah ya. Mutuntong musim katam nih barakat ya wadud, barakat nangaran pian wadud dan Razzaq nih lunasiakan harga gumbin. Itu apakah dipinta? Yas'al ma yurid. Rame leh orang mangatam ini kada lagi mangatam nang kene nah. Kada lagi acil-acil nang kene mangatam. Rajin hibek di pahumaan nang kene nah. Orang dikuya. Nah, di pahumaan. Rame bener tak? Habis laki-laki siapa di sambete? Nah, wah ini alhamdulillah binian kada kawal lagi manguya orang di pahumaan. Karena paman gumbin nang maano benihnya. Nih paman bener lagi berdua wan anak buah. Lawanan tukang angkot. Tuh bener dede lagi acil-acil nang manguyai orang di pahumaan dede lagi. Menyumpah benih orang nang dikuya aja benih mual bener. Bila musim mamacak gitu juga. Bahasa kami di Galua mamacak. Apa bahasa bukan pian? Balacak. Nah, nyocoki benih. Tuh orang juga nih kuya sambil basak cok cocok tumbuk cocok tumbuk cocok orang tuh nanti kuya karena setengahnya menguya orang berduduk sidin pakame. Lamak bener pahumaan. Lamak anak benih kami sidin Bang sepahumaan kami sidin aja tempat berendam pakame lu mengumbah enak aja bakumbah. Mbak, aku dituhok kayak melihat binian tak kayak itu tak apa.
bahari toh kayak badiam di pahumaan juga. Ulun ni nasib saberetaan suah tarasai. Di pahumaan toh marimba bisa. Menggini kuitan menyungkal andalan, kena batarik jangkuman bila imbah ngatam. Cuma ulun menggini imam masin kada bisa. Ada tahan dabunya gitu nah. Ada tahan ulun. Bakumpa bani rajin. Toh kae nang kaita. Hidup di hutan toh juga. Lagi zaman nang orang kada tapi rajia. Bae dapatnya rajia ampihan nam dia di hutan. Bah tohok ulun ni badiam di hutan minum banyu akar tu tohok. Bahira di padang tagah tohok. Ngapa tohok kayak kayak itu tak. Malam-malam mendengar suara orang hutan, suara wawa, suara biruang tohok kayak. Batarik balok, batarik nang apa angarannya menguda jurang. Menguda orang mano kayo tuhok kayak nah kayak itu abah diam di hutan jadi seorang umpat juga ke hutan bila libur sekolahan ke hutan tuhok bemasak di kincing orang tuha tahu di kincing karena anu ini tahu bemasak di kincing tuhok kayak lengkap aja peristiwa perjalanan hidup bagaduh itek tuhok juga ulun deh bila subuh tukang ambil hintalonya tuh ulun tak abah malalahkan itik ulun tong putih hintalonya kena bila ulun muar wan itik ulun pupuhe sekong seorang bila itik nang pindah kada bahintalo lagi sumbale nya baluruh tohok kae nang kaita manyapong burung tohok kae juga bila malam-malam ini manyapong ulun bahari lagi halus katujo makan burung buburak atau jo mencari kena dia menukar mencari karena rumah Nini itu di pahumaan. Jadi kami mencari, nah masang ranjau sudah nah singgedalan paman nan tukang tiup sarunainya. Sarunai aja nama nang. Manggil burung buburak. Kayaknya datang kena aja karena panggil. Nya datang. Dibingkas. Karena buatnya dalam dungking. Dungking kah ngarannya nang paring besusun-susun gesan buat iwak haruan rajan tah dungking nah dungking kah karanjang iwak gesan buat dungking nyala dungking kami nyama dungking bang pangalo nah pangalo dungking bahasa kalua dungking lain betungging lain bapal lalu kene betungging jangan akan apa menyapong bahari gambe tidak burung buburak kananya mbah no bentiong kananya suah jua punai kananya punai burung punai kananya suah jua kalalawar mbak yang membingkas sing genelan kalalawar bungol jurang gini suah jua lengkap pengalaman bahari tatamu hantu panamun itu sudahnya hantu panamun tahu ada bian hantu panamun nang benyalan habang-habang di pehumaan hantu suluh. Nah, bahasa kami di kalwa panamun. Tuhok tatamu na kita. Inya makan di kalambue di pehumaan. Hantu panamun. Lengkap aja nasib mulai bahari dah. Bajualan tuhok juga di pasar. Jualan karupukan. Jadi buruh. Mbah itu ano bejua rundep. Jual besmilang. Kan lengkap. Nih ano paman kalau berjualan di sini nih. Jualan rundep paman Ian. Paman Ian tuh sapupo sakali abah ulun di pal berapa ya? Pal berapa paman Ian tuh dia? Ada yang jualan rundap di pal 11 kah? Pal berapa nambah jualan rundap basmilang tuh sapupo sakali abah ulun. Sapupo sakali wan abah. Tuh hokai juga abah bahari diam di anjir nih tuh hokai. Kai diam di anjir nih tuh hok juga. Jadi pian jangan menganggap ulun nih orang pandetang. Abah ulun bahari lawas diam di anjir nih tahu kah? Cuma kada tapa bini bener ya orang anjir. Hei, jangan tapa bini orang anjir. Sako ulun bisa lahir di anjir. Han tohok juga nasib ke mana-mana aja abah bahari juga. Kan kayak itu tuh ulun gitu tohok kayak malami macam-macam juga. Maajarnya betimbang pupuknya tohok
tohok langkap cuma sebuting ulun kada bisa, mantat kada bisa. Tahu lah mantat, nureh ulun kada bisa. Bila mau ulun manureh rakai getah orang. Ini ulun kada bisa. Ada bisa mantat kada bisa. Manungkeh kayo ha bisa. Tahu mau hineleh bisa juga lagi nungkeh kayo. Mbahari ulihan nungkeh kayo tuntong aja, beulihan aja. Bila sore-sore imbah asar tak. Han ramela sar manakib kok. Jaga tuh ikam tulis saja. Jadi bila aku mati kena baca manakib kok. Di antara perjuangan hidup Guru Yanor, pernah berjualan rundap, pernah menyapung burung. Dan dibaca dalam manakib. Mau aku mati kena baca di anjir nek. Memperingati haul Guru Yanor. Manakibku dibaca. Han, eta jadi tahu pun ikam kisahnya. Hidup ni kada salawasan pang. Kada dapang salawasan cungkong di sini maajar beumuran. Dada. Karena ini biasa majelis rutin Guru Yanor ya. Karena ada saatnya haul Guru Yanor. Berarti mati dia orangnya. Nah, karena bila aku mati bacakan manakib ko ala kadarnya. Bacakan munnya ada karamatnya buat juga karamatnya. Halo ada bisi karamat misalnya. Di antara karamat Guru Yanor tak, bila sidin monjok duit 10.000 kawa dapat pintol 10 biji. Nukar karannya tuh lain karamat. Ya Allah, saya kata gini. Sudah isya kah? Pot, sudah. Tombulan. lain alarm atau lain. Nah, mana tadi layaunya? Jadi tak kisah nih tuh tah. Rajin paman iyan tuh lah kayak sini rajin ada taruh saya hadir sini. Mamarina ulun tah, saupu abah. Ada ya rajin hadir sini. Banyak aja kula di anjir ni banyak. Mun hakon ha becuur ta sampo kae dengkung. Mah hakon becuur. Tapi ada na lucu dahulu. Tapi kan ada di sini bang, di Sumatera. Ada orang becuur bahari. Ikam ni anu ya, anak manakan ko ja. Julen datang di mana? Bacakan pang, nasabnya nih. Bacakan nih, lain julen. Ngaran aja lo kok sama. Lain. Suah anak. Di sini datang samuturan sini hibak salahnya lain keluarga itu nah. Kalau keluarga cuma sadatu Adam. Sadatu Adam. Itu. Lah napa? Kebakaran kah? Pina banyak tak? Itu musibah ngarannya leh. Ingatakan piana bila dapat musibah ada amalan paling baik. Musibah apakah? Rabah sepeda motor cuntan orang, duit diambil orang. Apakah musibahnya? Baca kalimat ini nah. Ini Nabi malah jar Nabi bila kana musibah baca bacaan ini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Hafal lebihan. Ada harapan. Nyata ada hafal. Mukanya hafal Inna lillahi wa inna ilaihi raji'unnya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Siapa aja Nabi yang membaca doa itu bila takana musibah dibacanya itu, maka Allah akan memberikan pahala kepada inya dan menggantikan apa nang hilang daripada inya dengan lebih baik. Dan ini dibuktikan oleh Ummi Salamah. Ummi Salamah itu bini Nabi. Asalnya Ummi Salamah ini bisi laki ngarannya Abu Salamah. Lakinya Ummi Salamah itu Abu Salamah.
Jadi Abu Salamah itu laki oleh Ummi Salamah. Ummi Salamah ini bini oleh Abu Salamah. Nah, jadi Abu Salamah ini bisi bini ngarannya Ummi Salamah. Ummi Salamah ini bisi laki ngarannya Abu Salamah. Itu ibu lagi sampai tengah malam. Nah, lalu mati Abu Salamah nih mati. Sahabat Nabi ini nih mati Abu Salamah. Pas Abu Salamah mati, Ummi Salamah ingat apa yang diajarkan oleh Nabi. Lalu Ummi Salamah membaca, ketika wafat Abu Salamah dibaca oleh Ummi Salamah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ternyata apa? Imbah tuntung Ummi Salamah habis iddah badatang atau diambil bini oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laki nang bahari orang biasa aja, laki nang tadudi taharat pada laki nang dahulu. Nah, makanya kayak itu sarak kalawan laki musibah juga. Jadi pas serahkan hakim mengatok palo jatuhakan talak neh. Baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Laki nang bahari orangnya pamainan, judi slot taros, bontal kacubung taros. Laki bahari pas sudah balaki dudi alhamdulillah diambil bini oleh tuan guru. Harat lo kok nih dapat baca nangin to. Ya musibah apakah? Hilang duit ke apakah segalanya? Baca itu rahatan takana musibah. Tapi kada hafal guru wejar. Itu masalahnya. Buliki ya, kena live streamingnya buliki. Supaya mahapali doanya tadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Nah, nintah. Sedikit lagi. Wa kadza ismahu al-muqita. Seperti itu pula nama Allah Ta'ala al-muqit. Ya muqit, ya muqit, ya muqit. Yanfa'u lirizki, ini bermanfaat untuk menarik rezeki. Likaunihi ta'ala, karena keadaan Allah Ta'ala itu apa? Khaliqal aqwat, pencipta makanan-makanan atau pencipta bahan pokok. Mukit itu artinya khaliqal aqwat, sidin memaulahkan makanan. Wa mursilaha ilal abdani wa hiyal at'imatu, dan menyampaikannya kepada badan-badan kita itu yang disebut al-at'imah, makanan. Bahan pokoknya diulahkan Tuhan lalu disampaikan kepada badan manusia, ngarannya makanan. Wa ilal qulubi wahiyal ma'rifah, dan bilanya sampai ke dalam hati itu ngarannya ma'rifat. Wal qutu, dan adapun yang dimaksud dengan bahan pokok atau makanan tadi, ma yaktafi bihi kiwamul badan, apa yang mencukupi dengan dia oleh tegaknya badan. Wa yatimmu bil qudrati wal ilmi, dan menyempurnakan ia dengan kekuatan dan ilmu. Nah itu artinya bahan pokok yang diulahkan Allah Ta'ala tadi. Jadi jika bahasa kita tuh Allah Ta'ala nih nan tukang ulahkan bahan pokok kayak bani, baras. Lalu manusia ini diberi ilham untuk mengolah baras tadi jadi makanan. Asalnya bani di pabrik berubah jadi baras, diberikan ilham kepada manusia. Lalu ada ilmu, disempurnakan dengan ilmu dan kekuatan. Baras ini tadi dibuat dalam banyu, dibasuh. Imbah itu dibuat dalam panci atau dibuat dalam rice cooker.
Berapa takarannya supaya nyaman? Bila bares usang kada apa-apa banyunya tak banyak. Bila bares hanyar katam, jangan bawa banyak banyunya. Kaina lambik jadi bubur. Udah katek rice cookernya tulisannya waram. WARM waram. Ada di atasnya cok tulisannya cok lawan waram. Bila hendak memasaki picik waram klik. Karena bila sudah balik cok masak berarti. Bila balik kepada cok berarti masak. Diberi ilham beres diolah akhirnya jadi nasi. Diberi ilham pulang oleh Allah Ta'ala, ada kekuatan, ada ilmu. Nasi ini mun dipiring aja kada mau kenyang. Diberi kekuatan, tangan bergerak cop mengambil nasi. Ada kekuatan membuat muntung benganga buat nasi cop. Ada kekuatan di sini mengunyah karena begigi. Kawai mamah coba jaga kada begigi. Taguk bulat nyaman lah makan nasi taguk bulat. Kapal guk kada nyaman. Adanya gigi mamah nasi tadi. Mamah ada kekuatan masuk ke sini ditaguk guk masuk ke dalam sini dah. Akhirnya jadi at-ta'imah karena sampai ke dalam badan. Bahan pokok nang diciptakan Allah Ta'ala masuk ke dalam badan ngarannya makanan. Bila bahan pokok nang diulahkan Allah Ta'ala nih masuknya ke hati, itu ngarannya ma'rifat. Berarti ini kutul apa? Kutul kulub, makanan hati. Kenapa makanan hati? Makanan hati itu diantaranya ilmu. Bila ilmu masuknya ke hati. Bila orang itu dapat ilmu, paham inya cara mengumpati Nabi Muhammad, maka bisa ditembakkan ma'rifat ke dalam hati orang itu. Nah makanya jar Nabi, al-ilmu nurun yaqdhifuhullahu ala qalbi abdi man ahab. Ilmu itu adalah sebuah cahaya, ma'rifat itu sebuah cahaya yang ditembakkan oleh Allah Ta'ala ke dalam hati seorang hamba nang inya cintai. Jadi bila hendak dapat ma'rifat, kita wajib dicintai oleh Allah Ta'ala. Kayak apa jalannya supaya dicintai oleh Allah? Jalannya Allah jua nang memberitahu. Apa jalannya? Ujar Allah Ta'ala di dalam Quran. Apa tak? Napa ya ayatnya tah? Qul in kuntum tuhibbunallah. Kuncinya fattabi'uni. Wahai Muhammad katakan, siapa orang yang mereka mencintai Allah. Bila inya mencintai Allah, ada harapan dicintai oleh Allah. Jalannya sebuting fattabi'uni, umpati aku janabi. Bila kau mau umpati Nabi Muhammad, jawabannya yuhibbukumullah. Pasti mencintai akan kalian oleh Allah. Bila sudah dicintai Allah, artinya pacang ma'rifat. Maka bila sudah orang itu ma'rifat, wa yaghfir lakum dzunubakum, dosanya pasti diampuni oleh Allah. Tak salah orang ma'rifat nih, lakas Tuhan mengampuni. Wali itu tak salah, bisa. Imam Abu Yazid Al-Bustami ditakoni orang, ayaznil wali, apakah wali bisa terjatuh dalam perzinahan? Naam jasidin, bujur. Wali pun bisa berzina, tapi ngarannya orang tuh disayangi Tuhan, lakas inya bebulik, lakas diampuni Tuhan, disayangi Tuhan pulang. Itu orang. Nah, itu tak bisa aja tak salah tuh bisa. Apalagi kita nang kada wali ini. Wali kada lali iya. Wajar aja rancak salah. Nah, orang wali pun bisa tak salah, apalagi kita orang biasa nih. Nah, ya mukit. Jadi mungkin hendak mengamalkan ya mukit, ya mukit, ya mukit, bagus juga. Banyak amalan para jekian nih banyak juga. Banyak benar kayak nah. Nah, cuman itu nang disebut sidin di dalam kitab ini. Nah, hingga situ gin dulu lah. Karena selanjutnya setengah bulan akan datang faidatun liqada'id dain.
Nah, satu faidah bagaimana cara supaya hutang lakas lunas. Nah, itu kita bahas setengah bulan akan datang. Jadi namanya banyak tahu hutang jangan kada turun. Setengah bulan akan datang amalan supaya melunasi hutang itu akan dibahas. Dengan sini gini dulu. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan hadir beratan panjang umur, sehat afiat. Qabul barataan hajat nang mana lagi garing lakas ampe nang tahutang lakas lunas nang belum kawin lakas kawin nang belum beranak lakas bisi anak nang sudah bisi anak-anaknya pahasian dahan kita baratan hidup berberkat selamat dunia selamat akhirat hidup beriman wafat membawa iman dan tidak meninggal dunia kecuali sudah melaksanakan ibadah haji dan umrah amin ya rabbal alamin ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.